بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Dostayê ezîz, ewro seba Îmam Huseyn aleyhîsselam qesî kemî. Seba azadî ve şehîd bîyen sohbet kemî. Musulman hedefê xo esto. Her musulman ju hedef gureto. Ma wezîfeyê ma esto na dinya de. Na dinya de ma çi bikimê? Hedefê ma çik o? Nî ra ez Îmam Huseyn aleyhîsselam înşallah musemî. Hezretî Huseyn aleyhîsselam merdê îman ve emel bî. Kar kerdinî. Pesew ba Heq Teala raz û nîyaz kerdinî, munacat kerdinî. Perojik xebetinî ve însano ra qilawizî kerdinî, rehberîn kerdinî. Kullî waxt fikrê feqîro bî. Ba tengdesto, feqîro heval bî. Vatinî ki ez feqîro dûr mevindirî. Hevalê dîno bibirî. Heq kesî ki kîbir esto êdê, Heq kîbir ra hes nîkeno. Şexsê kîbirlî ra hes nîkeno. Kîbirlî meberî. Destê dê çi amê bi feqîro ardim kerdinî, destê dîno ra guretinî. Şewo tarîk de çî werden ra kerdinî çuwal ve guretinî bi çêyê feqîro berdinî ve bi dîno daynî. Îmam Huseyn waştinî ki feqîro, feqîr, yanî feqîr, kes feqîr mebero. Kullî rind yaşamış bikirê ve eşitsizlik mebero. Ve Îmam Huseyn waştinî ki edalet bibiro, kullî kes rindek ve eşit yaşamış bibî ve ba Heq Teala aşina bibirî. Wextê Îmam Huseyn aleyhîsselam Şam de zalim Yezîd hukûmet ra guret. Yezîd jûr vatinî ve vatinî ki ez vekîl ve xelîfeyê peyxamberan î ve gelirê, aîdatê, pereyê welatê Îslamî ra seba muhkem kerdenê hukûmetê xo mesref kerdinî. Qumar kay kerdinî, şerab simitinî, zewk û sefa xerc kerdinî pereyê welatê Îslamî ra. Malayê ummî ra, haqê feqîro ra, seba nê kara îstîfade kerdinî. Ve qanûnê Îslam ra, Quran ra îtaat nêkerdinî ve muxalefet kerdinî. Wextî ki Yezîd hukûmet ra guret, waştî ki ez Îmam Huseyn aleyhîsselam, vat ki hukûmet mi ra qabil ki ez rehberanî, ez vekîlê peyxamberanî, hukûmet destê mi dir o. Tu qabul bikî ve îmza bikî no ra. Ama Îmam Huseyn ebi xo, Îmam Huseyn ebi xo rehber ve önderê Îslam bî, musulmanan bî, qabul nêkerd hukûmetê zalim ra ve îmza nêkerd. Îmam Huseyn bi însano roşenayî dat, roşen kerd, xeber dat çi vazîyet o, kam çi wazeno, Yezîd çi wazeno, çi kar keno, çitur hereket keno ve însano ra îqaz kerd. Ve vat ki şima nêvînenê ki Haq ra, Haq ra, Haq ningî pay derê ve batil ve zulm xalib bîyo. No hal de wextî ki Heq bê Heq emel nêkenî, Heq orte de çin o ve zulm her ca ra gureto, no hal de kesî mumîn seba şehadet, şehîd bîyen hazir bibiro ve Heq ra dîfa bikiro, Heq ra sawmiş bikiro. Rayê Heq de şehîd bîyen ve fedakarî xalîbîyet o, zefer o ve ne hal de ba zalimo heyat kerden zîllet o, rezîllîg o. No wext de miletê Kufe Hezret, dostanê, hevalanê Hezret Elî, Elî bîyanî, Elî bibî. Ve ez zulmhayê Muawiye ve Yezîd perîşan bî ve heyat dîno ra teng bî. Îno zulm kerdinî ve îno narahat bîyênî. Îmam Huseyn vat, milet Kufe vat ki Îmam Huseyn ra dawet kerden bê Kufe. Ve Îmam Huseynîk qiyam ve herb ve ceng, seba ceng, sereba qiyam qarar guretbî. Seba nê dawetê îno ra qabil kerd ve bê terefê Kufe hereket kerd. Ema nizdî şehrê Kufe eskerê ve leşkerê Erdeşê Yezîd ray ra ber îmam ve dostanê îmam ki vefadar bî, ray ra qapat kerdê. Ve waştêne ki no eskero Îmam Huseyn ve hevalanê vefadarê Îmam Huseyn ra bizirê, teslîm bizirê ve terefê Yezîd biberê, berê. Îmam Huseyn aleyhîsselam va ki îmkan çin o. Ez rezillik ra, ez zillet ra qebul niken ve teslîm Yezîd niben. Merden birayê mi daha rind o. Ve ez eger şehîd bibîre hem Îslam ve musulmano ra dîfa ken, îno ra savunmuş ben. Leşkerê Erdeşê, eskerê Yezîd, Îmam Huseyîn ve hevalanê vefadarê Îmam Huseyîn ra Kerbela de etrafê dîno ra guretî, sarmiş kerdî. Ve Îmam Huseyîn ve hevalanê Îmam Huseyîn, dostanê Îmam Huseyîn sabit mendî, muhkem mendî ve direnmiş bî. Ve senik bi etrafê Îmam Huseyîn, eskerê Îmam Huseyîn senik bi, ama Erdeş ve eskerê Yezîd zaf bî. Ve herb kerdê. Ve axir de mayê Muharrem de, 10inê Muharrem de, ruzê Aşure de, kullî pero Îmam Huseyîn ve dustan, ewlad ve akraba Îmam Huseyîn aleyhîsselam şehîd bî. Îmam Huseyîn ve fedakaranê hevalanê Îmam Huseyîn bî şehîd. Ama zulum ra, cewr ra qebul nêkerdê. Îslam ve musulmanan ra dîfa kerdê. Ebe gonîyê xo Îslam ve Quran ra ez xeter, ez talike xelesna. Serverê şehîdan Îmam Huseyîn ba zulm, ba zalimo ceng kerd, herb kerd ve Îslam ra dîfa kerd. Na vesîle, ve na vesîle bi musulmano dersê dîndarî ve azadî da. Nika no kar wezîfeyê ma wo. Înşallah ma k bi wezîfeyê xo emel kemmî ve wezîfeyê xo ra kemmî. Heq Teala înşallah ma ra ardim bikiro ki wezîfeyê xo ra no wextî çi wezîfe ma esto bikimî. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأولاد الحسين وأصحاب الحسين. Allahu Teala oraya gittiğimizde bizleri İmam Hüseyin'in şefaat ve yardımından mahrum etmesin. Allah'ın salat ve selamı, rahmet ve bereketi, rızvanı İmam Hüseyin, İmam Hüseyin'in evlatları, ve onun vefalı dostlarının üzerine olsun. Allahu Teala bizleri onların yolundan son nefesimize kadar ayırmasın. Allahu Teala o İslam ve Müslümanların korunması için dökülen o pak kanların, o ilahi rızvana nail olan kanların hürmetine dünya ve ahiret saadeti bizlere nasip etsin. Allahu Teala o pak kanların yüzü hürmetine, o şehitlerin yüzü hürmetine bizleri o şehitlerin yolundan ayırmasın. Dünyadaki vazifelerimizi yapmayı bizlere nasip etsin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.